بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, he ismu yahe le daho la Comores Telecom, ikao nge harumwa mvuli wahe mudiri wahe le daho linu Msamla Djao, he ismu yahe direction commerciale ya Comores Telecom, he ismu yahangu directeur régional, nano wandru ikao ngwasaidiyao mkontsi unu ngapvo ze idara hama dahunu commissariat du plan na ANPI no wasaya. Comores Telecom wahimisa mkontsi wa projet za maendeleo ya midji harumwa le ntsi kamili, zisiwa zo ziraru, ikao wandisa harumwa she isiwa sha Mwali, wadja harumwa she isiwa sha Ndzuwani, leo sabiki iridjiliya hunu Ngazidja, yo nde mana ikao ripara ze média, ridje ronese mkontsi unu ukaya usa undjia ndziani, na ngamdjuwao ukaya handani le shirika ngalipvosheleyao marahaba, ukaya ze ndrongoo zinu namna zakahenda, zikahenda ha étape, rifanya sensibilisation, rindjia harumwa emidji yahatru, rifanya ze sensibilisation iyo, emidji yahatru rirenge ndro, handani ndo tsopvosha marahaba, ne namna mwarirenga, ngamdjuwao uka izo ndrongoo ikao ngazidjo kahenda ha ndzia zindji, ikao ngazidjo mwelezani pvanu, kakaredjo shinda midji yontsi pia, ritsoshinda riwakinaize. Ewe ngeye le shirika, ngalipvoshao marahaba, ho mrengo wa ndro mwarifanyiliya emidji yahatru yahe Ngazidja, ne namna ikao wandru wa Comores Telecom waka undjia harumwa emidji yahanyu, hata riwaswili leo, yapvo ngamdjuwao ukaya ngarendao harumwa ze délibération yahe ze ndrongoo zafanyishiha yapvo. Comores Telecom watsaha wananyao wa ANPI na plan, ili wawadja wa accompagner, ili ze ndrongoo zinu zike muswanifu wahazo, zike harumwa transparence. Yo nde mana ikao ritsaha ye mwananyasi directeur ikao nde wendeso plan pvasa uhusu Ngazidja, yadje yaelehe ze namna ze hazi zafanyishiha hata na leo, ili ritsanganyihe ndasi nao, ili o wanadamu pia wakinaye ne namna ze ndrongoo zadjiri, yapvo ngamkazo yapvo na humnika ndrongoo, hawendesa ze ndrongoo zinu. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji bwana directeur, holiho ritsanganyiha pvanu usiku wa leo ili ridélibérer ze projet ikao zipvehwa ne midji yahatru, ikao rirecenser midji 197, nde midji ikao irecensewa, ye midji ikao wapveha ze barnamaji zahao zinu projet, midji 139, ikao harumwa emidji 139 iyo, ngari amini uka haina projet kaidjakaya nyangu, projet za maendeleo, sha rikaufanya sélection, ritsudju, rihundru projet 30, midji 30 ikao ze projet zahao zitsungulwa zikaye ndo projet za ladhimu zipange e barnamaji yinu. Pvo ngeye ngaridjo kaya ye daula apvasa ye ya wahafilisha ndo ukaya haina barnamaji ngapvo projet ikaye projet pvoko ngedjo kana nvuu ngapvo ka développement durable. Donc, harumwa ye midji 139, ritsunguwa projet 30, harumwa midji 30, ikao ze projet, ikao ye midji iyo ngaridjo honesa pvanu, ili ye midji iyo pvao washinde wadunge eze processus zadunga yapvo. Na ndo élaborer ye projet, ikao ngwadjo accompagnewa ne direction régionale du plan, harumwa ye processus, na ne zadunga, ikao Comores Telecom wazionesa wakati mwindji, wazisensibiliza wakati mwindji, pvo nge ketsina bidi nge ladhimu rionese ye midji pvokao iselectionnewa, ili pvao ye midji iyo, haina mdji washinde warenge ye ze dhwamana zahao, ili sile wasilishe ne ze hazi zinu. Handani, ngasina ndeni, ikao ye projet hao wamba construction de trois bâtiments au-dessus de l'agence de Comores Telecom, pardon. Ya pvili, omdji wa pvili Mnungu, ikao ngwaona projet ya renouvellement de deux salles de classe éducatives. Omdji wa raru, ngasina Shezani, ikao ngwaona réhabilitation au commissariat de police de la préfecture. Ngasina Hantsindzi, panneau solaire, ikao nge baliao ze chambre froide. Omdji wa dunga yawo ngasina Mitsamihuli, ikao projet kit scolaire pour éclairifier la village de Mitsamihuli. Ngasina omdji wa Wela Mitsamihuli, création d'une bibliothèque numérique. Ngasina omdji wa Ndzauzi ya Mitsamihuli, ikao rénovation de la toiture de l'école primaire. Ngasina Bangwahuni, ikao cimenter notre aire d'accostage pour nos barques de pêche. Ngasina Shamle, harumwa Mbude, ngasina clôture d'un terrain. Ngasina Ntsaweni, ngasina alimentation du lycée et collège de Ntsaweni en énergie solaire. Ngasina omdji wa Hahaya, assainir la ville de Hahaya. Ngasina Batsa, ikao projet réhabilitation d'une agence commerciale communale. Ngasina Ntsudjini, ikao e projet hao élevage. Ngasina Salimani Itsandraya, ikao projet hao terrain de sport. Ngasina Vuvuni, parc de loisirs. Ngasina Mde, collecte et gestion des déchets ménagers. Ngasina Nkazi, construction d'un stade de basketball. Ngasina Moroni, restauration partie de l'hôtel de ville pour en faire une salle de conférence. Ngasina Djumwa Shongo, création d'une activité d'aviculture. Ngasina Mitsudje, parking communautaire. Ngasina Shindini, aménagement écotouristique de la plage. Ngasina Fumbuni, gestion durable des déchets et de l'assainissement urbain. Ngasina Muhoro, traçage du tronçon. Voilà. Donc, ngasina Ntsini-Mashongo, bitumage d'une route menant vers la forêt. Ngasina Dembeni, centre de formation technique et artisanat de Ngouendé. Ngasina Uziwani, assainissement, route accès hôpital. Ngasina Mtsangadjou, alimentation de l'énergie solaire. Ngasina Ntsorale, élevage des vaches laitières. Ngasina Kwambani, réhabilitation du stade. Ngasina Sima, reconstruction de l'école primaire publique. Yo nde midji 30 ikao itsungulwa harumwa omkontsi unu, ikao eze projet rizonesa pvanu, ikao ikawadji pedjo kahaki ukaya rifanye ndrongoo hama nda zinu, rike karimparani ni ma journaliste madja makama zahidi, ili ye midji iyo djoshinda wadjuwe ukaya wo ndo tsawa walo Mtsandzani, walazimu wadunge ze processus zadunga. Salam alaikum. Vous pouvez le faire en français, s'il vous plaît ? Ubese ha ubaya. Utsonesa ha ujumlifu ye déroulement heli djo kufanyishiha. Hauka déjà, hama ndizo directeur ya zonesa mwelisa ifanyishihao. Ndzuwani ye semaine inu ikao nganisao ye vendredi, samedi, dimanche, wadjo ndjia harumwa start-up wao iho. Ye semaine djo mwingi ya Ndzuwani, yo ndia harumwa Ngazidja. Apvo déroulement, isi fanyishiha, isa ndisa randzi leo, kaya ye midji 30 ya Ngazidja isa yi, se sélectionné. Apvo ngapvo ze critères, ikao ngazidjo publié lo harumwa ze médias pia ne ze réseaux sociaux, wandru wadjuwe ze critères za utsongeza, e midji 10, idjo kotsaha hwende finale, idjo ko sélectionné. Wakao pvanu renge midji 30, ngaridjo kwenda harumwa midji 10, harumwa midji 10 iyo, ngedjo kwenda ya gardewa harumwa ntsu ndraru za kamili pvatsina usiuha, wa développer projet, wa budgétiser, wadje no présenter devant les jurys, wadjo kokaya. Ngesela pvadje pvalawe mdji mdzima hani projet ndzima haina isiwa, ishinde djo ko financewa, e 5 millions ikao ihantsiwa ni Comores Telecom. Donc, apvo ye le déroulement yahe événement heli ikao ndo ifanyishihao. Wandru wapvehe ze projet zahao, midji 130 heli zambwao ni directeur, wa sélectionné midji 30, wanu ngwadjo kohenda namna, wandru wa sélectionné tsena midji 10, heze critères ikao, eni mdji ndasi ngwadjo zidjuwa, hawesa ngwazidjuwa wendji wahazo, ngesela wandru wadjo ende watolwa mdji mdzima, ufinancewa ye projet hayo. Yapvo Comores Telecom ngwashukuriyao, ye ma journalistes, ngwashinda mahudhuriya pvanu, ili pvake transparence, apvo kari amino karandzi lapva hena mdji ikao wameswa pvanu, yapvo ngwadjo tunda, wadjuwe ze critères za utsongeza, mauri wadjo wa qualifier lo harumwa finale, marahaba. Kizungu. Aya, aya, inafanya, juste fanya ndzima ba Shifarantsa. Interview ndzima. Interview ya Shifarantsa. Yapvo, wikana djuwa détails zila wamba wala. Détails, détails. Wamba wala. Iyo ni procédure wamba doko, c'est pas la peine pour... Ah, voilà, donc, Shizungu. Ah, Shizungu, français, Shizungu, bref. Kutswano se midji pia. Kutswano se, leo wanza. Oui, fanya bref. Briefing. Na mbele mimi nifanya waranzi. Journaliste wa, journaliste wa, journaliste wa, journaliste wa. Bon, c'est résumé ya projet. Résumé ba. C'est résumé projet. Délibération, les 30 zila za sélection. Waangalizi watukufu wa Donc, bon, je viens de vous remercier, les journalistes, et donc, nous sommes là aujourd'hui pour la première sélection, le première sélection des projets. Oui, c'est bon. D'abord, nous venons de vous remercier le fait que vous avez accepté de venir ici pour faire la conférence de presse. Donc, comme vous connaissez, nous sommes ici aujourd'hui pour la première sélection des projets villageoises. Donc, on a recensé 197 villages et puis 133, 139 villages qui ont envoyé leur projet et on a sélectionné 30 villages parmi les 139 villages qui sont déjà envoyé ce projet. Donc maintenant, ce qui nous reste, c'est de suivre le deuxième processus de ces sélections. Et puis, à partir de là, nous serons obligés d'accompagner ces villages-là pour le processus de l'élaboration. Et enfin, nous serons sélectionnés du projet Pour la finale. Pour la finale. Pour la finale. Pour la finale. Sélectionner le projet pour la finale. Pour la finale. Finale. Ah, d'accord. Donc, finalement, on sélectionne 10 projets pour la financer. Donc voilà, voilà en principe. Ok, merci. Na utasama, parce que ngamdjo kazi nutsi ka.